Ala! Amek, amek? Tesɛa lḥeqq. Ma d i yellan susem, ṣafi neqbel lmut i tarwa-nneɣ. Ala! Tarwa-nneɣ ur ttmettaten ara di lbaṭel. Ilaq ad nekkret i wakken tarwa n wiyiḍ ur ttzin ara ad ttwaḥeqren, ad ttwakren. Ilaq ad nekker bac ad idum lferḥ n tyemmatin s tarwa-nsent. Amek akka ar ttaṭṭafent di iɛebbaḍ-nsent? Mula ɣef ad ten-akren imakaren. U s wacu tebɣiḍ ad nekker, s wacu? Tuɣmas-nsen d waccaren-nsen meqqren u mesden. Wah, tagi mačči d tikti iwelɛen. Tagi ad aɣ-tessaweḍ ɣer lfinga. Wah, nekk aql-i akk d ibki. Ilaq ad nexdem kra. Ur nettɣimi ara akka wa di txeǧǧer n wayeḍ. U d acu-tt lḥaǧa-agi a titbirt? D acu akka nezmer ad nexdem? Lḥaǧa-agi ur d-tettas ara weḥd-s. Nekkni mačči d iderwicen. Yal yiwen deg-neɣ ad ixemmem. Ilaq ad nelmed ad nxemmem. Ṛṛay aseɛdi ad t-nexdem. Acu tennam lukan nḥajer si lɣaba? Ɛemmdeɣ laẓ ukerciw wala ad ǧǧeɣ tamurt-iw. Ad terɣ tfekka-inu wala ad teddu tferka-inu. Akka tselleḍ a Belyaziḍ. Xemmem ciṭuḥ. Igin dagi nessen-iten. U lukan ad nerr afus deg ufus, ad nethenni deg-sen. Ad widen dihin, ur ten-nessin ara. U mebla ccek, ɣ-ḥeqren akter n wigi, wala ɣ-ččen. Rrwaḥ ur ɣ-infiɛ ara. Ad neqqim da. Lukan ad nruḥ ad nemsamaḥ, nezmer ad nidir jmiɛ di tegmat. Uzzal ur t-ixeṭṭu ṣṣdid, agercal mačči d smid. Ya ḥesra, si tama d uccanen, si tama d ibaraɣen. Ah, nekkini ur fhimeɣ but. Tuffɣa ala, tagmat ala. I tura acu ara nexdem? Ndafeɛ ɣef yiman-nneɣ. Inaɣ lɣaba-agi nettalas deg-s akk. Wellah ar tesɛiḍ lḥeqq a Busennan. Nettalas akk deg-s.